Амматааҕы Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр улуустааҕы кэрэ ситимэ үҥкүү күрэхтэһиитэ алтыс төгүлүн буолла. Бу бырайыагы Арассыыйа ийэлэрэ уопсастыбаннай хамсааһын Амматааҕы салаата уонна норуот айымньытын дьиэтэ бииргэ үлэлэһэн үтүө үгэскэ кубулутан сылын аайы тэрийэллэр. Быйылгы күрэххэ улуус аҕыс нэһилиэгиттэн ийэлээх кыыс кыттыыны ыллылар. Бастакы түһүмэххэ бэйэни билиһиннэрдилэр, иккискэ талбыт тиэмэлэригэр көҥүл үҥкүүнү көрдөрдүлэр. Дьоро киэһэҕэ араас норуот үҥкүүтүн, ону тэҥэ стиляга, эргэрбит хаарыскалар диэн туруорууну бар дьон астына көрдө. Тэрээһинтэн киирбит үбү байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар анаатылар. Бу конкурс оттон сүрүн сыала-соруга диэн семейнай ценность буоллаҕа дии. Ийэ бу холобура кыыһын кытта үчүгэй ситимнээх буоллаҕына, бэйэтин иккиэн бииргэ түбүгүрэн, бииргэ былааннаан, бииргэ биир санаанан маннык конкурска кытталлар оттон үрдээх үчүгэй олох бу үйэлэрин тухары кинилэргэ үчүгэй өйдөбүл, кэрэ сырдык өйдөбүл буолан олохторугар даҕаны наар куруук ийэлэрин кэрэтинэн, сырдыгынан сыдьаайан көмө буолуо диэн саныыбыт.